الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Къардашлар, сиз билесиз, гьали бизге гелип тура Рабиул аввал ай. Биз гьар жумада да Расулуллагьны сыфатларын айтабыз, гьали де токъташгъанбыз шо Расулуллагьны, алейгьиссалату вассаламны, сыфатларын англатмагъа. Бир адамны бир яхшы танысанг, шо адамны сюймеге де рагьат, шо адамны танымагъа да рагьат. Билмейген адамны сен не танымайсан, не сююп де бажармайсан да. Расулуллагь, Расулуллагь алейгьиссалату вассалам, къардашлар, иманы къатты экенге бархакъ белгили, номер один дюньяда. Дагъы адам олай болмагъан, не болмажакъ. Расулуллагьгъа, къардашлар, Аллагьу Таала бу имандан къайры, оьзюню намусу, къылыгъындан къайры, инсанны булай физический, адамны гюч янындан да гючлю адам болгъан Расулуллагь саллаллагьу алейгьи вассалам. Китапларда языла 40 адамны, бир-бирлерде языла дёрт адам деп де бар, бир-бир китапларда, къардашлар, 40 адамны гючю болгъан деп яза Расулуллагьны, алейгьиссалату вассаламны. Биз муну билебиз къачан? Шонча сиз таныйгъан Умар асгьаба, шонча сиз билеген Али асгьаба, игитге, дюньягъа айтылгъан адамлар игитлигине. Тек болса болсун, шу давгъа гиришип, шу кёп уллу къалмагъар болуп, уже адамлар бир-биринден къачагъан заманда, шо лап да уллу игитлер Расулуллагьны артына гирип токътай болгъан, эбет болмай шонда давну гючюн, къызгъанын. Шо заман англашылып къала болгъан ким ким экенни, ким гючлю экенни. Шонга гёре яза, къардашлар, Али асгьабаны янгы Макканы алып, янгы, иште, жыйылгъан халкъ, онда гелгенлер бар, Пайхаммарны танымайгъанлар бар. Нечик Расулуллагьны, алейгьиссалату вассаламны, халкъгъа гёрсетейим деп, Али асгьаба айта, Али асгьаба гётерме сюйдюм дей. Инбашына салып, Пайхаммарны оьрге чюйме сюйген, чтоб халкъ гёрсюн деп айта, кёп халкъ. Али асгьаба айта, гётерип болмадым дей, авур, бир авур эди Расулуллагь алейгьиссалату вассалам. Я мени къой, давай сени гётерейим деп, Расулуллагь просто, муна яза, зира, шу къолумдан. Просто инбашымдан тюгюл, шу къолумдан. Просто шулай гётерди дей, шонча да бек гётерди дей, енгил мени. Шулай бир гьавала учуртагъандай енгил гётерди. Али асгьаба айта, мени кёкге зат этген буса, шу кёкге учуп гетер эдим деп, шолай просто бир енгил кагъызны йимик Али асгьабаны гётерип къойгъан Расулуллагь саллаллагьу алейгьи вассалам. Расулуллагьны, къардашлар, къылыкъларын, Расулуллагьны иманын, намусун айтма башласа, къардашлар, Расулуллагьны кёп-кёп артда алды битмейген кепде, эртен болгъанча айтмагъа ярайгъан кепде дагъы. Ибну Аббас айта, къардашлар, асгьабалар олтуруп мажлис эте болгъан. Мажлис деген заманда хабарлай. Гирип олай деп айта. Бириси айта, бек ажайып болмай, Аллагьу Таала Адам пайхаммарны Сафиюллагь, ну, Аллагьны тазалыгъы, Аллагьу Таала нечик айтып къойгъан огъар, машаллагь деп. Бириси айтгъан, мен ажайып боламан, Ибрагьимни Аллагьу Таала Халилуллагь, Халил, досу деп тутгъан. Бириси айтгъан, Исаны Калиматуллагь деген, бу зат гьарисине. Мусагъа Калиматуллагь деген, Исагъа Рухуллагь деген, гьарисине бир атлар къойгъан дагъы. Ажайып болдум деген заманда Пайхаммар айтгъан, алейгьиссалату вассалам, чыгъып, ажайып болма зат ёкъ. Шо сиз айтагъан кюйде Адам Сафиюллагь, Ибрагьим Халилуллагь, да, шолай. Иса Рухуллагь, бу Муса Калиматуллагь, гьарисин Калимуллагь, гьарисин, гьарисин айтгъан, мен де Гьабибуллагьман деген Расулуллагь саллаллагьу алейгьи вассалам. Ва ла фахра, оьктемликден тюгюл. Расулуллагь оьзюню гьакъында айтгъан затлар кёп бар. Бирисинде о бизининки тюгюл. Биз болгъан бусакъ, гьали олай даража бизин тошубуз ярып гетежек эди гёлекни. Бизин хасият башгъа, Расулуллагьны хасияты башгъа. Мен, ва ана гьамилу ливаул гьамд. Къыямат гюн о заманда о ливаул гьамд деп бола, бары да бусурманлар тюбюне жыйылагъан байракъ болажакъ. Шо да мени къолумда болажакъ деген Расулуллагь. Мен тутажакъман шону деген. Ва ла фахра, мен огъар да оьктемлик учун тюгюл, сиз халкъ билсин учун. Сиз кимни артына тюшгенсиз, кимни сюесиз, сиз билсин учун, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта, мен Гьабибуллагьман, мен ливаул гьамд къолумда болажакъ. Биринчи шо миллиардлар бусурманлардан, бары да пайхаммарлардан, малайиклерден биринчи эшикге, женнетни эшигине къагъанлардан мен болажакъман, ولا فخر, огъар да мен оьктемлик этмеймен деген. وأنا أكرم الأولين والآخرين. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дюньяда нече адам яралды буса, яралажакъларындан да, Пайхаммар айта, мен лап да инг сыйлысыман. Огъар да мен оьктемлик этмеймен, тек мени Аллагь шолай яратгъан дей. Къарагъыз, къардашлар, Пайхаммар уже бизге англатды. Гьали шу адамны сюймей, шу адамны сюймей, дагъы биз кимни сюйме тарыкъбыз? Бу бир яны. Экинчиси, гьали инсанны, орусча айтгъанда, инстинкт бар, адамлыкъ бар. Не адамлыкъдыр о? Бир адам сагъа кёмек этсе, бир адам сагъа кёмек этсе, сен шогъар къайтарышын этмек учун сагъа бирев де бирев айтма тарыкъ тюгюл. Огъар гьадис излеме тарыкъ тюгюл. Огъар бирев англатма тарыкъ тюгюл. Просто адамны адамлыгъы не затдыр, сагъа бир адам къуллукъ этсе, битди, автоматически сен шогъар къуллукъ этесен. Просто адамны шо табиаты, адамны яралгъан яратыву шо. Шону учун Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бизге этген кёмеклени, ону даражасын, макъамын, гьар затын эсгерип берсе, инсанны табиаты ишлеме тарыкъ шо затгъа. Просто вообще бир зат да тарыкъ тюгюл бизге. Шо адам гёргендокъ, шо къуллукъ этмек, шо адамны сюймек. Шулай зат этсе, Пайхаммар сююне, шо затны этип къоймакъ адамлыкъ, инсанны табиаты болма тарыкъ. Амма шо заманда да магъа далил тарыкъ, Пайхаммарны макътамакъ учун магъа гьадис тарыкъ, Къуран аят тарыкъ, паланлар, пусаллар десе, сени иманынг заиф сени. Пайхаммар айтгъан, алайгьиссалату вассалам: «خير هذه الأمة فقراؤها وأسرعها مضجعا في الجنة ضعفاؤها». Бу умметни, дей, бизин умметни, Пайхаммар умметин, алайгьиссалату вассаламны, инг яхшылары пакъырлары. Гьали бизин арабызда байлар да бар, бар пакъырлар да. Пайхаммарны алдына бизин вообще общий уммат, Пайхаммар айта, бу умматны пакъырлары артыкъ сыйлы Аллагьны алдына. И женнетге биринчилей ятагъанлар да, биринчилей гирип, ну, ерлешегенлер де шо пакъырлар болажакъ деген. Муну маънасы, къардашлар, бу негьакъ тюгюл. Бу да, опять-таки, не затдыр? Пайхаммарны гьюрметинден, Пайхаммарны себебинден, Пайхаммар шолай сыйлы экенге, биз де шону умметинден экенге, бизге айрыча привилегия, орусча айтгъанда, бизге айрыча даражалар болажакъ шо Пайхаммар учун. Пайхаммарны, къардашлар, алайгьиссалату вассаламны, сиз эшитгенсиздир, кёп керен бир аз сама гьадис охугъанлар яда гьадисни илмусун охугъанлар, дюньягъа айтылгъан Умар асгьаба, бир адамдан эгер бирев бир зат айтса, ну, бир адам айтды деп, Умар асгьаба сразу, так, бир адам айтгъан буса, инанмайман. Бир дагъы бир адам болсун деп, шо Умар асгьабаны хасияты болгъан, шо бар да ерде о белгили зат. Гьатта Гьассан бин Сабит бар, шо межитге гирип нашид охугъан, мавлид охугъан адам бар чы, Пайхаммарны асгьабасы. Шо да, мен булай зат охуйгъан деген заманда, бирев айтгъан чы, бу айтгъан, мунда геле, елкесинден тутуп гелген. Межитге Абу Гьурайрат болгъан. Абу Гьурайратгъа сорамай туруп инанмагъан. То есть муну маънасы не затдыр? Умар асгьабаны хасияты, любой затны токъташдырмакъ учун обязательно эки адам болмаса, Умар асгьаба инанмай огъар. Тек аят тюшген. О да не аятдыр десегиз, къардашлар, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьакъындан тюшген аят. Шо Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны макътагъан аят бар. Да хата болма сюймей эдим. Гьали гелсе айтажакъман. Шо аят тюшген заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны, сиз саялы, маънасын айтып къояйым, сиз саялы Пайхаммар къыйнала. Аят о. Сиз саялы Пайхаммар къыйнала. Сиз саялы, сизинки ишигиз тюзелсе, Пайхаммар сююне. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам сиз саялы жаны авруй деген аят тюшген заманда Умар асгьаба не этген? Шончагъа дюньягъа айтылгъан эки адам айтса, инанмайман, эки адам болмаса деп тура адам. Магъа шу да аятгъа деген, аятгъа вообще далил де тарыкъ тюгюл. Шу аятгъа мен даже биревге сорамасам да, къай, Пайхаммарны таный ким экенни, и Пайхаммарны гьакъында айта тура. Мен шу аят саялы, дей, ирли инсангъа сорамайман, дей. Да, действительно, Пайхаммар шолай деп токъташдыра Умар асгьаба, радияллагьу таала ангьу. Не учун? Пайхаммарны таныгъаны учун, къардашлар. Расулуллагьны, къардашлар, оьзю бизин динибиз, вообще бизин общий динибиз, бусурманлыкъ, гьар заманда гелген гьуббул фукъара, пакъырланы сюймек. Эгер пакъырлардан къачамсакъ, бизин динибиз макътамай шо адамны. Пакъырланы сюймек мин ахлакъил мурсалин, инг де уллу пайхаммарланы адаты, пакъырланы сююп гелмек. Шолардан бирче турмакъ. Яхшы адамланы арасына гирме сюеген адам пакъырланы сюйме тарыкъ. Амма пакъырлардан къачагъан адам, пакъырланы къарамай къоягъан адам, шо адам сёгюлген адам. Шону учун биз гетген бириси жумалар, гетген жума мен ёкъ эдим да, Уьчкентде болуп. Гетген бириси жума шунда биз Атажи жыйгъан эдик, шонда бир етишип болмай адамгъа 50 нече бердик шогъар. Да, 50-ден де къолай бердик шогъар. Аллагь рази болсун. Гьар жума биз биревню биз сизге айтабыз, сизге Аллагь рази болсун. О адам дуа эте, дуа эте, дуа эте, дуа эте туруп сизге кёп дуа этди сизге, къардашлар. Дуаны да этеген заманда, гьали бу просто этеген бола, я Аллагь Таала деп этеген дуа да бола, адам лап гьажатлы заманда сен шогъар кёмек этсенг, шу юрегини ичинден этеген дуа да бола, шолай юрегини ичинден дуа этди, къардашлар, сизге шо пакъыр адам. И сонг да билдирме сюемен, къардашлар, шолай кёмек этмек, шолай пакъырланы сюймек мин адатил мурсалин, мурсалинлени, пайхаммарланы адаты ва иши шоланы. Шону учун Аллагь рази болсун сизге. Шолай биз айтгъан заманда шолай кёмек этгенигизге де Аллагь рази болсун, я Аллагь. Муса пайхаммар, къардашлар, бир керен Аллагьгъа айтгъандай: «Эй Есим Аллагь, мен сени Калимуллагьман, Калим. А Мугьаммад буса Гьабибуллагь. Оланы экисинде не башгъалыгъы бар?» — деген заманда Аллагьу Таала, къардашлар, Муса алейгьиссаламгъа айта: «Калимуллагь деп айтагъан зат, Калимуллагь деп айтагъан зат, о сен Аллагьны Калим деп айтагъан зат, сен Аллагьны сюесен, Аллагьны разилигин излейсен. Бизин йимик. Амма Гьабибуллагь десе, Аллагь бу адамны разилигин излей». Муна Гьабибни де и Калимуллагьны да, къардашлар, разницасы. Сиз билигиз, къардашлар, Къуран аятда бар гелеген заты: «Ва ла савфа юътика раббука фатарда». Маънасы, къардашлар, сиз, пайхаммаргъа айта Аллагьу Таала: «Мен сени рази этежекмен», — дей. Гьали къарап, биз, сиз де таныйсыз пайхаммарны. Ну, китапларда айта туруп, сиз де таныйсыз. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, къардашлар, эгер пайхаммаргъа айтылса: «Мен сени, не зат сюйсенг тиле, мен сени рази этежекмен», — деп айта пайхаммар. Пайхаммаргъа айта Аллагьу Таала. Нечик ойлашасыз, пайхаммар алейгьиссалату вассалам шо лап да бек дуаны не затны тилежек? Бизге айтса, бу сагьат биз тилейбиз, бизин барыбызны да башыбызда шайтан, машин, уьйлер, акъча. Бизин дагъы мурадыбыз ёкъ. Дюнья, къызлар, не билейим, да, бар зат бизин юрегибизде. Пайхаммар, къардашлар, сиз билесиз, тувмадан уммати, уммати деп гетди. Суткалар, суткалар, къардашлар, ашамай гетди. Я Аллагь, шо магъа берген затынг мени умматыма, бизге бер, бизге, къардашлар. Гьали энни шу аятда, къардашлар, къыямат гюн болгъан заманда Аллагьу Таала, уже биз шу Умар асгьаба не айтды? Шу аятгъа даже магъа далил тарыкъ тюгюл, шу пайхаммар шолай экенге деп, шончакъы да пайхаммарны рагьмусуна бек токъташып Умар асгьаба сёйлей. Аллагьу Таала шогъар айтса: «Мен сени рази этемен, давай тиле», — десе. Къара, сиз эшитдигиз уже. Пайхаммар не зат тилежек? Къардашлар, озокъда, биз юхлап къалгъан бизин гюнлени, биз ичип къойгъан, тартып къойгъан, урлагъан, зина бизден гечсин деп тилежек, къардашлар. Оьзюню яшларына тилемежек, машинлер, байлыкъ тилемежек, бир зат да тилемежек. Тилежек, къардашлар, бизин тилежек. «Мени умматымны къутгъар къой, шо мени умматымны къутгъарсанг, мен рази боламан», — деп айтажакъ, къардашлар, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Бугюн бу сагьат биз пайхаммарны макътамакъ деген заманда адам башына бир зат гирип къалгъан, именно мавлет. Я мавлет сюйсе болсун, мавлетге къаршылыкъ ёкъ, къардашлар. Мавлет болсун, салават болсун. Вообще любой пайхаммар макътайгъан затны макътап тур. Пайхаммарны шулай макътама ярамай деген затны сиз ёкъ просто китапда олай зат. Къайдан алгъансыз? Ёкъ олай зат. Яда буса далил тарыкъ тюгюл. Сен саялы жаны-къанын берген адамгъа шону макътамакъ учун сагъа далил тарыкъмы? Аллагьу Таала айта, къардашлар, бисмиллагьир рагьманир рагьим. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Бу аятны маънасына къарагъыз. Бек уллу зат. Не зат десегиз, Аллагь да, Аллагь оьзю айта: «Инналлагьа», Аллагь менде, мени малайиклеримде кёкдеги санаву ёкъ, просто 1 миллиард, 200 миллиард, просто санаву ёкъ кюйдеги миллиардлардан малайиклер, Аллагь айта: «Менде, мени малайиклеримде биз пайхаммаргъа салават салабыз», — дей. «Гьей бусурманлар, сиз де салыгъыз салаватлар», — дей. Къара, инишкалагъа бир сорав. Сен мавлен ушанмаймысан, давай 5000 салават сал. Бухариде, Муслимде толгъан гьадислер, токъташгъан гьадислер, ким бир салават салса, Аллагь шогъар 10 салават салады. Ола мен салават сала туруп, мавлет охума заманым ёкъ деймисен, сагъа беш, молодецсен сен. Амма салаватны да битгенине салмаймысан, пайхаммарны да макътамаймысан, уьстевюне пайхаммарны ата-анасы жагьаннемде деп авлиялар да сёйлеймисен, бузукъ сени положениянг. Бузукъ сени положениянг. Биз пайхаммарны билебиз, къардашлар, не то что бусурманлар саялы, капирлеге къаршы дуа этмеген пайхаммар алайгьиссалам. Капирлеге пайхаммар алайгьиссалам къаршы, Таифге баргъан заманда уруп, къангъа батдырып, тиши сынып, къаны ташдан чыгъаргъан, ташны тююп чыгъаргъан пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Чыкъса чыкъсын, не айтгъан? Аллагь, булар англамай тура да, буланы геч деп пайхаммар тилей. О капирлеге оьзге ургъан, олардан тилеген буса, я биз салават салагъан, аз-маз заманда бир мавлет этеген, яда буса Къуран охуйгъан, пайхаммар суннатын юрютеген, биз саялы тилежек, конечно, тилежек, къардашлар. Пайхаммар биз саялы тилежек как раз таки. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир керен охуй Ибрагьим пайхаммаргъа тюшген затны. Ибрагьим пайхаммаргъа Аллагьу Таала тюшюрген: «Фаман табиани фа иннагьу минни». Пайхаммар, Ибрагьим пайхаммар айта: «Ким мени артыма тюшсе, мени булан бирче болажакъ», — деп Къуран аятны охуй. Пайхаммар охуй муну, бизин пайхаммар алайгьиссалам. Сонг Иса пайхаммаргъа тюшген аятланы охуй. Къуранны ичинде: «Ин туаззибгьум фа иннагьум ибадука ва ин тагъфир лагьум», — деп, о ахырына ерли. Эй Есим Аллагь, Иса пайхаммар тилеген, сен о мени умметиме, Иса пайхаммар умметине, Бану Исраилге, сен олагъа азап берип къойсанг да, олар сени къулларынг, геч къойсанг да, сени къулларынг, геч къой деп тилей. Гьар пайхаммарны дуасын, Къуран аятын охуй пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Ну, юрегинде мурады болма тарыкъ дагъы, ну, мени умметим не бар экен? Ибрагьим пайхаммар булай этди, Иса пайхаммар булай этди, гьариси айтгъан. О заманда бизин пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа тюшген шу аят: «Ва ла савфа юътика раббука фатарда». Аллагь сени рази этежек. Сени, ну, не зат сюйсенг, шо сен сюйген затны берип, сагъа Аллагь сени рази этежек дей. Шону учун билип къоюгъуз, къардашлар, пайхаммар алайгьиссалату вассалам токъташгъан гьадислерде гелтирген затны. Миъражгъа гётерилген заманда Расулуллагь кимлени гёрген? Бухарини сиз эшитгенсиз барыгъыз да. Гьа? Гёрген. Биринчи кёкде адамны гёрген. Мен хата болма боламан, кёклени санамай къояйыкъ, адамны гёрген. Гьа? Ибрагьимни гёрген, Исаны гёрген, Мусаны гёрген. Гьатта Муса кёмек этген, оьлген адам кёмек этеми? Этген Расулуллагьгъа. Бу оьлген жаны, а Расулуллагь оьзюню саны. Бу сагьат пайхаммарлар оьлдю, битдими? Битмеген. Бухариде нечик гелип къалгъан алайсыгъа? Пайхаммар айта: «Мен Мусаны янына бардым, Муса булан хабарлагъан олтуруп». Муса оьлген, жаны. Бу оьлмеген, саны. Пайхаммарны. Олтуруп айта: «Я, не берди сагъа?» Бу айта: «50 намаз этди». «Ва, къылмажакъ сени умметинг». «Я, нечик къылмажакъ?» «Къылмажакъ». Муса пайхаммар нече бек таныгъан халкъны айта: «Къылмажакъ да сени умметинг». «Ва, не этейим?» Муса алайгьиссалам айта: «Бар, Аллагьгъа тиле къайтып». Баргъан бу. Гьали китаплагъа къарасагъыз, къардашлар, гьар заман Муса пайхаммарны кёп ахтара. Не учун ахтара? Муса пайхаммарны биз саялы яхшы кёмеги тийген Муса пайхаммарны бизге. Муса пайхаммар къайтып геле, не болду дей, 45 берди дей. Къылмажакъ дей Муса пайхаммар алайгьиссалам. Ва, не этейим? Янгыдан бар. Бар, къайта, бар, къайта. Муса пайхаммарны да, сиз айтагъан оьлген Муса алайгьиссалам да, оьлмеген Мугьаммадны да арасындагъы иш бу. Бешге тюшген заманда айтгъан Муса алайгьиссалам, шонда къылмажакъ, бар деген. Барчы къылмайгъанлар толгъан. Шо заманда тавуш гелген дагъы, шо беш, шо 50 деп тавуш гелген заманда, ну, англагъан уже беш таман деген затны, шо беш булан къалгъан, къардашым, Муса алайгьиссалам. Шо Бухариде как раз яза, бир нече пайхаммарны гьаж къыла туруп гелген Расулуллагь. Пайхаммарлар гечинген, бизин пайхаммар да, Аллагь бары да гечинген. Шонда гьаж къылагъанларын гёрген. Алай эсе, бизин пайхаммар Бухариде яза, шо Ибрагьим пайхаммарына, Муса алейгьиссаламдан ёлукъдум, булай этдим, барысын хабарлай. А бизин пайхаммар оьлген заманда оьлюп битип къалды да, алай эсе. Бизде Аллагь пайхаммарлар, бизин пайхаммардан 10 керен, ну, абур аз. Бизинки 10 керен, 100 керен артыкъ. Олар сав, гьаж къыла, кёмек эте. А бизин пайхаммар оьлген заманда битип къала. Къардашлар, Аллагь бизге: «إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما» деген маънаны ачыгъыз, китапланы къарагъыз. Аллагь: «Мен де саламан, мени малайиклерим де сала. Гьей бусурманлар, сиз де салыгъыз», — деп Аллагь буюра. Приказ, Аллагь буюра сагъа: «Гьей халкъ, сал сен де салават», — деп айта сагъа. Сен далил излеймисен, муна сагъа Къуран аят, сагъа айта тура Аллагь: «Сал салаватны». Нече керен салма тарыкъ? Сорав. Сразу айтасыз, нече керен салма тарыкъ? Аллагь санав айтмагъан просто. Мен де саламан деген зат, гьали де сала, дагъы да сала, гьали энни сала. Сиз эшитгенмисиз вообще дюньяда бириси айтып? Къуран аят, масала, муна Къуран. Къуранны яртысы пайхаммардан сонг вообще не действует, действует, например, яртысы. Эшитгенмисиз олай зат? Вообще историяда болгъан зат тюгюл. Къуран аятны муъжизаты къыямат гюн болгъунча къалажакъ. Получается, Къуран аятны бир-бир затлары бизге гьали не действует, пайхаммар гечинип, всё, не действует, битди, бу янын ябабыз. А бир-бир затлары действует. Олай зат къайда болгъан вообще? Ёкъ олай зат вообще историяда. Къуран аят, къардашлар, бугюн де, бу сагьатда да бизге буюруп тура: шуну этигиз, шуну этигиз. Бир-бир затлар бар, хас именно пайхаммаргъа айтгъан. А так основной бар заты пайхаммаргъа айтгъан зат, о бизге айтгъан зат. Пайхаммар заманында янгыз пайхаммар этмеген чи ону. Пайхаммар да, асгьабалар да бары да бирче этген о затны. Шону учун билип къоюгъуз, Расулуллагь алейгьиссалату вассалам лап уллу пайхаммарланы бириси. Просто бир зат сююндюрте пайхаммар алейгьиссалату вассаламны, шончакъы да бек рагьмулу. Сиз эшитгенсиз. Просто бу сагьат сизге айтса биригизге: «Пайхаммар, сагъа къаршы дуа этем», биригиз айтып боламысыз этге деп? Болмажакъсыз. Пайхаммаргъа Аллагьу Таала, муна сен де токътагъансан судну алдына, жагьаннем яда жагьаннем токътагъансан. И пайхаммаргъа сорай сени ишинги, сени судьбангны пайхаммаргъа сорай тура. Шу сени умметингдеги Агьмат, Мугьамматны жагьаннемге ташлайым, женнетге ташлайым деп. Пайхаммар не айтажакъ? Пайхаммаргъа айтажакъ Аллагьу Таала, пайхаммаргъа бир шо заты, пайхаммар шу якъгъа бар, шу якъгъа бар деген, шо пайхаммарны сёзюне къаражакъ Аллагь. Сен бугюн пайхаммаргъа макътамакъ учун, пайхаммаргъа кёп салават салмакъ учун сагъа далил тарыкъ. Шамда, Сирияда болгъан бир жугьут гиши. Пайхаммарны баягъы сюймеген халкъ Тавратны ачып, оьзлени Таврат, Муса пайхаммаргъа чыкъгъан Тавратны охуй. Охуп битген заманда къараса, дёрт ерде Мугьамматны гьакъындан гёре. Къарай, Мугьаммат, Мугьаммат, Мугьаммат. Дёрт ерде гелди. Бу не эте? Алып ручканы да, къаламны да. Так, гёрмей бирев де. Шу Мугьаммат деген затны астыра бузуп къоя. Дёрт де ерден бузуп, бузуп, гьа, битди. Всё, яба. Оьзюнден сонг охуйгъан адам о Мугьаммат деген затны гёрюп къалмасын, огъар иман салып къоймасын деп. Насил юрек. Тангала бирдагъы ача о адам. Къараса, сегиз ерде Мугьамматны таба. Вагь, мунда нечик болуп къалгъан бу? Къайтып буза сегизин де. Оьзюнден сонг кимге тюшсе, шо адам охуп иман салып къоймасын Пайхаммар алайгьиссалам. Уьчюнчю гюн къараса, 12 ерде тапгъан Мугьаммат деген язылгъан зат. Бу айтгъан: «Огьо». Жугьут англады, билди. Гьа, бу зат кимсе язгъан зат тюгюл, значит, бу низам бир зат, аламат бар мунда. Бу адам мен табайым деп, шо жугьут гете, къардашлар, Шамдан, Сириядан гете Мадинагъа. Мадинагъа баргъан заманда, къардашлар, Мадинагъа баргъан заманда Пайхаммар уже оьлюп таба, уже Пайхаммар гечинген, уже ёкъ. Ким бар муну лап да ювугъу? Али асгьаба ёлугъа. Али асгьаба айта: «Шулай-шулай болду. Шу адамны опурагъы бармы?» Олар: «Бар, шулай халаты къалгъан, паланы къалгъан». Геле бу жугьут, къардашлар, ала Пайхаммарны алейгьиссалату вассалам опурагъын ийислей. Ийислеген заманда, къардашлар, ну, бу адам уже, ну, талайлы адам, уже тюзеле турагъан адам бу адам. Бу адамгъа юрегине иман гире. Булай да уже иман гирип тура, бу как завершающий бола чы, бир печать салгъанда йимик. Шо ийислеген заманда шо Пайхаммарны, ну, гьалын, затын биле шо адам. Айта: «Гьей Есим Аллагь, эгер мен бу сагьат салгъан иман, шу ийислеп, шулай аламатны, эгер действительно мен юрегимден Аллагь учун буса, мен дагъы яшама сюймеймен, Аллагь, мени жанымны алып къой», — дей. Али асгьаба айта, шо ерде йыгъылып оьлюп къалды дей. Шо бу сагьатгъа Бакъи деген къабурларда гёмюлген, къардашлар. Шуну йимик дагъы да нече адам бар, къардашлар, олай. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны жугьутлар да, башгъалар, вообще инанмайгъанлар да, гьатта тереклер де, ташлар да, барысы да Пайхаммарны макътай, макътай, макътай. Амалсыз бир-бир яшлар, бизин торкъали яшлар, Пайхаммарны макътамакъ учун далил сюе. Этмегиз, инишкалар. Дюнья тюгюл, сизин ахыратыгъыз да бузула. Сен барып токътажакъсан Пайхаммарны алдында. Шу миллиардлар булан халкъ барысы да. Адам пайхаммаргъа бара, болмай кёмек этип. Нугь пайхаммаргъа бара, болмай кёмек этип. Мусагъа, Иса, Ибрагьим, бириси де болмажакъ кёмек этип. Я сагъа кёмек этеген адам, сагъа да, сени атанга да, савлай юрт агьлюге, миллиардлар булан халкъгъа кёмек этеген адам шо Расулуллагь. Къардашлар, инсанны табиаты ишлемей. Шо яшланы, инсанны къуллукъ этгенге, къуллукъ этмек деп айтагъан зат, не то что бусурман адам, просто капир адам бар чы, Аллагьгъа инанмайгъан адам. Орус, муна бизинкилер бара ишлемеге. Тюменге барасыз чы, халкъ. Шонда баргъан заманда бир орус, Аллагьгъа да инанмайгъан бир орус сагъа кёмек этсе, сен шогъар кёмек этесен. Неге? Адамны табиаты шолай. Я, Пайхаммар сизге кёмек эте, этежек, этген уже бар затны. Я, гьали де билмейми сиз Пайхаммаргъа макътап. Къардашлар, Аллагьу Таала, гьа, бу ерде болгъан Къуран аят, охуп къояйым шо Къуран аятны. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. صدق الله العظيم. Пайхаммарны гьакъындан Аллагь айта: لقد جاءكم رسول, сизге гелди. Аллагьу Таала бизге айта Пайхаммарны гьакъындан. Пайхаммар, дей, сизин йимик инсан гелди сизге, дей. Динни англамакъ учун. Сизин къаркъарагъызда, то есть инсан, малайик тюгюл, инсан. Сиз этген яманлыкъ, огь, не бек къыйын тиге. Аллагь айта тура Пайхаммарны макътап: «Гьей халкъ, сиз этген къыйынлыкълагъа шо мен йиберген адам, Пайхаммар, бек къыйнала сиз саялы. حريص عليكم, сизге бек муштарлы о». Аллагь шагьат айта тура: «Гьей халкъ, Пайхаммар сизге бек муштарлы. Пайхаммар сизин лап да бек сюеген зат, сизин сюе о. بالمؤمنين رءوف رحيم». Муъминлеге бек рагьму, аз-маз тюгюл, бек, бек, бек рагьмулу. Бек языгъы чыгъа сизге о адам, деп айтды Расулуллагьгъа Пайхаммар. Аллагьу Таала шагьат бола тура, гьей къардашлар. Сизин ичигизде шу болма тарыкъ, шу адамгъа мен салават гюнде бир керен обязательно саламан. Мен адам тюгюлмен, шогъар 1000 сама салават салмасам деп, салыгъыз оьзюгюз бир затны, вирд этип турагъыз, 500-ню сал, 100-ню сал. Нечени боласан, къардашлар? Бир уялма тюшежек, бир уялма тюшежек, къардашлар, Пайхаммарны алдына баргъан заманда. Салават салмагъансан, адашай, яхшы англашылды. Сюннетлени юрютмегенсен нормальный, англашылды, амалсыз, талайсыз. Уьстевюне къарай, дагъы да китапчы геле. Ба, сен чи олтургъан ерде Пайхаммарны сёгюп, шо сагъа гьали кёмек этме тарыкъ адам, шо сен саялы гьали бу сагьат, шо сагъа женнетге гир деп айтагъан адам. Ба, сен чи о атасын сёгюп тургъансан, анасын сёгюп тургъансан. Я сагъа не къурсакъ аврув бар о атасына тиймеге? Къардашлар, сизге тийген затны этигиз, амма вообще бизге не касается деген зат бар чы. Вообще о затгъа тийме тарыкъ тюгюл. Китапларда яза, Сират кёпюр къурулгъан дей. Китапда яза. Сират кёпюр къурулгъан дей. Сират кёпюрню мизан терезелери алдында дей. Китапда яза. Бирлери яза, китап артында дей. Уьчюнчю адам яза, не башгъадыр дей. Не башгъа, иман, инсанны иманы артагъангъа мунда связка ёкъ. Шо мизан терезе алда болса да, мизан терезе алда болса да, Ну, не бар онда? Бир зат, шону йимик, къардашлар, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам атасы жагьаннемге гирсе де, женнетге гирсе, ну, сени иманынга не зат кёмек эте шо? Яда сен Пайхаммарны биябур этме сюемисен? Шолай биябур этме сюйгенлер оьзлер болду, оьзлер бузулду, оьзлер яман положениеге тюшдю. Этмегиз, къардашлар. Расулуллагьны сююгюз, Расулуллагьгъа кёп салават салыгъыз, сиз гёрежексиз баракатын, иншааллагь. Аллагь сизин де, бизин де, къардашлар, Расулуллагьны кёп-кёп сюегенлерден этсин. Расулуллагьгъа кёп-кёп салават салагъанлардан Аллагь бизин этсин, я Аллагь. Бизге, Аллагь буюрса, гьали гелеген вторник, муна, 26-сы бола, по-моему. 26-сы бола. Гелеген вторник гюн 12-нчи гечеси тувгъан гюню деп айтыла Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны. Шону учун шунда жыйылып биз мавлетлер этежекбиз. Гелигиз, барыгъыз да, биригиз де къалмагъыз. Муна шу эки де къат толгъанчы, барыгъыз да гелигиз. Агьлюлеригизни алып гелигиз, яшларыгъызны алып гелигиз. Пайхаммарны макътажакъбыз къангъанча, иншааллагь. Яссы намаздан сонг этежекбиз. Где-то 8-ге ярымлар бола да. Яссы намаздан сонг вторник гюн болажакъ уллу мавлет межитде, шунда. Иншааллагь, гелигиз, Пайхаммарны рази болагъан кепде, Аллагьу Таала рази болагъан кепде макътажакъбыз Пайхаммарны, саллаллагьу алайгьи ва салламны. Савлай дюнья сюймесе де, биз сюебиз, гелигиз, макътажакъбыз, иншааллагь. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. 26-сында, вторник гюн.